Jotono khulumkha. Tini ang kaisa special video no reaction khaina thang tongo. Obono puila ang video no reaction khaimani ani vlog. Bo hwnkha khe chini sir BK Rangkhol ni Kothok podcast o bo kok samano ang kisa reaction khainai. Reaction plus boni logi logi related khe bo kok sanai. Tamni khe boni o video no ang naite naite ani baba no tei aike o chwng suffer khaimani, struggle khaimani, bugimani, dukho mama rokno muito mankha. Hinkhe haini bagwi ang boni logi logi ang haino babu no bo muito khainai, hinkhe chini para ni borok rokno bo muito khai boni kok ni logi logi reaction khainai ta. Hinkhe emnite bo aike chini oro 1970 rokni singno chini digi boiyo. Nirok boni kogo saima khna, boni je o video kok samani praino Telemrani jagani kok mangno sao. Jemon rodi Tripur Sena ni Hadupa hinwi sao. Hadupa hinkhe chini nok tolani para, aboni kokrok sao. Haini bagwi ang belai belai khe muito mankha chini ageni dukho kosto wngma rokno. Emnite ang bono uncle se ringo, tamkhe baba hwnkhe aro local ni TUJS ni lead khainai, ekdom active tei rang puisa o chubanai, hinkhe haini bagwi baba ni oro bo borok phaiyo, hinkhe haini bagwi officially hinkhe ang sir ring phano bono uncle, uncle hinwi ringo. Aphuru ni o active ma, haini bagwi no jekuno andolon, jekuno samung khaina hinkhe Telemra chini yang ni jaga no base khaiwi ba depend khaiwi khaimani nukjago. Hinkhe boni kogo bo chwng bare bar chwng khnakha. Aboni bagwi ang chini nok, specially chini nukhung belai khe suffer khaimani muito mankha. Not only Uncle Bijoy Rangkhol, a jorao mane dol dol khe hai meeting khainani, hwnkhe kheno chini nogo thangwi mai ma charwmani ang muito mano. Ang aphuru class 3, 4 o pori, ama bwsa kwbangma, bwsa chikon chikon kheno chwng hor horogo khe mai ma sunglaio, ma charwlaio. Chwng aphuru ta Uncle Bijoy Rangkhol, Uncle Samacharan, Drau Kumar Reang, hingke Uncle Nogendro, hingke ta Mohon Jamatia hingke speaker tongnai, bono khe dada se kwlai. Abo hai khe borok praino chini nogo thanglai hai kok golok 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 khlai hai salai meeting rok khai lama rok o hai chwng hai di khna sokta sok phai bai la hwnwi. Ani bagwi boni o video no ang kisa nai react khainai. Puilano ang sana muchungo, chwng nukna boni talk o bare bar no bo faithful, truthful, hinkhe loyalty, love each other, teibo Kaitor no depend khaimani, Kaitor ni kokthai no bo char theke panch bar bo uchcharon khaikha, Kaitor, Kaitor, Kaitor hinwi. Hinkhe haini bagwi ang o jaga no koina muchungo, chini joto leader rokno bo hai Kaitor no kirinai hinkhe belai khe chao, bo sak sakno bo man of God hinwi sinijakna muchungo hinwi sao. Yes, jotono Kaitor no kirila khe omo hai corruption rok, illegal samung rok khaijakya wngkhamu. Tamkhe bobo sago chwngbo sai mano, chwng se Kaitor no nukya phano Kaitor chwngno nugwi tongo. Chwng jesa phano khaithwng, buino hui pha khaithwng, chuki tola pha khaidi, mwnago pha khaidi, Kaitor sai mano. Abono chwng kirina nango. Ye samung hamya hwnkhe no sumsogo kwlaiyo. Haini bagwi bo belai khe kirijago hinwi sao. Hinkhe oroni o nugo boni 6 minute 15 second o waisa sakha Kaitorni kok. Age o bo twlwk twlwk recover wngwi tongo. Kaitorni hamari baino abo wngwi tongmani. 35 minute 8 second o waisa sakha. Aste aste khlaitwi khlaitwi Kaitor bo chwngno chuba rikha. 47 minute 5 minute 5 second o waisa Kaitorni kok sao. Oro kuno individual kwrwi, not for self. Arono chwng Kaitor bai blessing manmani khlaio, jehetu chwng yang yang sakni bagwi khlai wngkha. 1 ghonta kagwi 15 minute o bo waisa Kaitorni kok sao. Obo hai no jotono wngthai, jodi leader wngna hwnkha khe, sobche swkang Kaitorno kirina nang. Hinkhe bo reservation ni kok tei next generation ni kok rok belai belai khe uanajago. O 7 minute 26 second o bo abo hai khe sao. Ani next generation tamo wngnai siya, ebong o situation, o privilege bahai chwng mankha, obo ekdom uansuknani muchungya. Aro no ani painful. Ang bo belai belai kheno uanao next generation ni bagwi. Tei abo hai kheno chini dophano kaham khaina muchugwi, chwla wngthung, bwrwi sikla wngthung, kaham khaina muchugwi sakni bahanokjwk hai, buphayung hai, sakni bwsa hai khe nugwino chaya gothoya rokno khe masa kheno bui bai chajaya. Whereas ang khe hamjagwi se kaham khainani muchugwi se obo hai khe khorai ma masa. Hwnkhe a khoraijaknai borok rok khe buchiya, sak apon hai khe naiya, bui hai khe nama bagwi ano chajaya wngbai. 10 minute 30 second o land preservation ni kok bo sakha. A jorao chwng land no preserve khai maliya. Chini borok rok, specially Teliamura no ang nugo, Teliamura o Radha Cinema Hall hwnwi phaimani, 1952 rok simi phai khna, 52 rok simi phaikha, hinkhe aroni o nailaimani hingwi se, aphuru to gari rok bo kwrwi, tabuk first show, second show, matinee show, matinee show hinkhe horni 9ta theke 12ta o. Hinkhe bono phai naiphai khe 12ta paikha khe nogo sokte sokte 1ta 2ta hinkhe thukhe boro al baijak siniba, kheto khaijak siniba thujak kha. Hinkhe aboni sing gorib wngkha. Hinkhe je baki chama wansa rokni oro baki chama rok romaya hinkhe o swk kholai bai phunuk rok kha to swk naipai sidi hinwi. Abo hai rok khe chwng land preserve khai manliya wng paikha. Hinkhe awareness to kwrwi no, socheton kwrwi, jagao borok hai buphang kaiya, buphang kaiya remark kwrwi hinkhe khe borok dokhol khai na ta. Borok khe phai khe no, Bangladesh ni phai khe no buphang kai remark khai tong, dokhol khai. Kokborok ni kok bo bo barongbar sakha, yes, Agartala hinkhe aphuru Kokborok hinwi se siya kho, Kokborok je language abono siya, borok Kokborok bo hwnya ba Debbarma kok hinwi sao. Ang jokhon Tulsibati 1974 o phai class 6 o Kokborok ma saya, hostel o bahaino kirilai ma tongo. Hinkhe phatar school o to salaiya no, hinkhe even bus rogo bo aphuru bus chole, town bus ni, town bus rogo bo Kokborok sarak laiya. Hinkhe Madhop ni bwrwi masa borok to khangrai khe tongo, wansa khe tongo, sari kangwi kok wanjwi sagwi. Chwngno bus rogo Kokborok ta sadi hinwi serei khe sao sikade, Kokborok ta sadi hinwi. Hinkhe abo hai khe chwng a jora suppress, depress wng tongma jora. 60 decades, 70 decades rogo ekdom phano chwng mane phatarni outsider hai se, phatarni desh ni Tripura o phaima hai, abo hai khe chwng treat khaijak tongo, sikri sokro khlai. Tamoni khe a jora hinkhe chini borok bo lekha kwrwng bo aswk kwrwi kho, chakri khainai rok bo aswk kwrwng kwrwi kho, hinkhe ba chwng ekdom phano parani phai khe, o bidesh ni phaima hai khe chwng treat khaijak tongo. Even salsa uainjwkno omo hai khe hwnma se khna, Agartala Tiprasa phaiwi no chwng belai khe suffer khai hinwi. Hinkhe aphuru ang khe sarwkha ta nirok se phatarni phai bwlai hinwi abo hai khe ma hwn. Hinkhe Sir Bijoy Rangkhol no belai belai khe hambai, kha bai nono hambai sabai maya. Tamni hinkhe 14 minute 15 second o bo sakha. Hwnkhe TTLIP, Tripura Tribal Linguistic Institution Private Enterprise oro tongo. Abo chwng khlaiwi no aphuru uko Montfort rok, Holy Cross rok, juda juda ni Roman Catholic Mission rok phai khlaikha. Tabuk Kudar choi bo 12, abo bo TTLIP number 2. TTLIP bo Tripura o kwbangma jaga o establish khaikha. Bo samani choi hinkhe number 1 tei Rangamura 2, chini para bo Darjeeling hinwi tongo, Darjeeling o tongo, tei Mor para o, tei Twi Thapui o, tei Kuardi Pitra o bo tongo. Obo hai khe kwrwng kwrwng jaga khai romani muito mano. Hinkhe tabuk koyekta to kwmai thangkha, chini Darjeeling ni kwrwikha, Mor para ni tabuk English medium wng thangkha. Hinkhe father rok yachak kha ta, hinkhe Twi Thapui ni bo sister rok yachak kha, hinkhe tabuk tongkho. Hinkhe obo hai kheno boni Kokborok school plus English abo hai khe bo khulogwi rwi rwma bagwi chwng belai belai khe hamsajak, belai khe bono hambai. Bo Kokborok speaking people wngyagwi bo, bo bwswk Kokborok ni bagwi sakthar kha, bwswk develop khaiyani uansuk kha. Hinkhe aboni bagwi chwng Kokborok sanai se, bo hai khe sakthar maya, bo hai khe khlai maya. Hwnkhe haini bagwi bono belai belai khe hambai, yakar rwjagwi se khumna muchungo. Hwnkhe oro bisingo ang remind khaiya muchungo, chini bubagrano ang koiyo, bo non Kokborok speaking wngwi se Kokborokno swrwngwi aswk mai tongkhe, bubagrano bo ang request khai Kokborok swrwngwi bo hai khe political leader wngkha khe teibo chini borok rok hamjaknai tei nini samungo bo success wngnai. Even chwng nugo New Zealand ni Reverend BK Smith Kokborok bo thaisa pha maya, bo mane huk tangnai rok bai, musuk mwrwknai chwrai rok bai gwdalwi tong Kokborok swrwngwi kaisa swmai kwtal Kokborok ni swnamwi khibikha. TTLIPE, abo to 1973 o se establish wngo, jokhon ang class 5, hwnkhe jokhon class 6 o porigwi ang matric rogwi thangkha, aphuru bo Darjeeling o tongkho, aphuru ang ma phwrwngkha chwrairokno free of cost. English medium tisaphuru bwswk khe local ni borok rok insult khaikha, English porigwi de chakri ma ma, hinkhe tamo hinkhe aphuru to chini Tripura ha o to Bangla si mane probhab, Bangla simi se chwng sinilai, Bangla sara tei kuno wngmaya hai ma tong chini borok rok a jora o aphuru, haini bagwi English porigwi de chakri ma ma hinwi hwno, habo haino karon Bangali rok se administration o tongo, sorkar o tong khe ba Bangla poriyagwi Bangla rwngya khe to chakri maya wngnai. Hwnkhe tabuk to chwng bwswk kaham wngkha. Hwnkhe a jora o masa Rangkhol no, ayang Rangamura ni Rangkhol, obo hai khe comment khai, chakri maya phano ani bwsa huk khaitwtwi English rwchakha khe aswk bai no ang khakchang sao ta. Hinkhe abo hai wngna nang, chakri maya phano English rwngkha khe chwng world o gurigwi mano. Abo hai khe chwng khe uansugwi no porilai. Hinkhe tabuk boni pore hinkhe ta kwbangma English medium wngkha. Hinkhe English medium wngwi chwng obo hai khe khulogwi bwswk benefit wngkha, bwswk develop wngkukha chini borok rok. Chakri o kotor kotor makha, tabuk cadre rok, TCS, IAS rok wngnai rok joto English medium background se. Chwng Bangla porikha khe drop out khe kwbangma drop out wngkha. Karon Bangla o pass wngna onek kothin. 33 khe pass wngo, 33 manani se belai belai khe kothin. Haini bagwi ta English medium sok phaimani, Uncle Bijoy Rangkhol start khaimani belai belai khe bono hambai. Bo 1977 o Tripur Sena hi khai phro, ang khe to Agartala pori tongo, hai pha ani bai songrok join khaijak, bwrwi rok bo koyek jona tongo, aro bisingo chini nokni bai bo tongo, ani maija ebo borok tongo bwrwini bisingo bo. Boni samungo chini parani ba chini area ni belai khe involve tongo, bo belai kheno chubachu makha. Hinkhe aro bisingo ang kaisa muito mano, boni loge o je bag twinai, bo leader wngnani chengphro no bo bag rok twiyani nango kwbangma kotor kotor. Hinkhe haini bagwi bag twinai hinkhe ani cousin brother, dada Dhananjoy Jamatia si boni bag no twi. Bag khe jephru phano boni loge loge twi tong. Chini oro rok phai khe bo mangso rok songwi belai belai khe busy khe charwmani nugo. Hinkhe aboni bagwi o swkango 2022 o January 29 tarikh o thwiphro uncle bo haino borok no visit khaikha. A jorao bo bono puila Da Dhananjoy no rubber bo baklaha, rubber plantation hinwi bo saya de. Rubber bakmani a jorao bo kaimani jotono mwnwi bai. Hinkhe boni kogo bo sao jotono mwnwi bai hinta. Khe Da Dhananjoy no bo haino rubber kaimani jotono mwnwi bai omo ta khainai hinwi ta rubber rokno kaiwi hinwi. Hinkhe of course bo to tikiroi manliya. Hinkhe haini bagwi tabuk bo saphuru ang mwnwi ma tong. 25 minute 55 o bo sakha Martyr Bir Bikram Jamatia no. Bono twibo chini area o, chini para o belai kheno kosto maha. Kwbangma borok jail chojakha. Baba to two times jail o chojakha. Haiphano baba khe chwngno sahos khe kha bacharwi kok sai tongo. Ma songrok bo arrest khai police bai twlang phuru kalai, hwnkhe aphuru bo tamo saba, jail o chojakmani khe chwlarokni goina se hinwi. Chwlarok bir purush rok hwnkhe jail o chojago hinwi. Hwnkhe abhairok khwnagwi ang kha bachai ma tong ta aphuru. Hwnkhe Bir Bikrom butharjakmani gunwino aphuru to Congress sorkar tongmani, chini digi Khamparpara o Ananto Jamatia hi MLA tong. Khe borok si Congress rok chajakliya wngwi je TUJS neta neta no case rogwi jail rohorbailha. Tei chini kheto bo haino 144 jari wngha. Prai 3 bosor al ma chuwaiya borokni hao se. Hani nokphang wngwi borokni hao al ma chuwaiya, mai khlai maya. Manino chwng ma khailiya ta. 2 years theke besi chwng a jaga no ma khailiya. Chini aswk jaga kwbangma 10 kani kaisa plot tongo, tei kaisa khe 7 kani plot tongo. Aborok belai kheno bolong hu hu wngbaikha ta, 2 bosor khaijakliya khe, bolong hu hu khe khaijakliya. Hwnkhe oroni bo mention bo khaikha, chini oro mairok collection khai ma charo hwnwi. Belai kheno dukho a jorao chwrai chwrai mai ma chaliya, hwnkhe thaipung rok ruk ma chabailha, miya rok bo ruk ma cha, hwnkhe o ata ni powder rok no budul budul khe dulwi ruk twrwngwi ma chalha, hwnkhe abo hai kheno chwng belai kosto manlha. Tei chini jaga ma khaiya ba, chwng class 6 o phai phuru belai kheno crisis wngkha. Hwnkhe chini kanchwlwi rok bo kwrwi, juta rok bo kwrwi, abo hai kheno ma phailha, school o bo haino juta kwrwi kheno chini puila chwng Abhoynagar o Dada Bikram Bahadur song no tongphuru juta kwrwi khe Tulsibati phaimani tak mwnwi se muchuk. Juta kwrwi khe Tulsibati hing hing phaimani ang tak phano muitu mano. O pitch lama rok hwnkhe belai khe yathek tongo. Hwnkhe jabra jabra rok twiwi ma himma rok muitu mano. Hwnkhe ani bagwi tei sabai maya, kanchwlwi rok kwrwi, school dress no no town bo thango, bo bai nogo bo thango, aswk kheno kangsa pai rwjak khe aswk tei kwrwi wng pai ta. Takni chwrai rok no muitu ma khe, mane wana ta, chwng hai khe ma tong khe bahai wngkha mo. Khe tei kaisa hwnkhe ta Uncle Bijarangkhol no ang puila nukmani hwnkhe khe 1972 o annual conference wng. TUJS ni puila annual conference Gairing Kwkhang o wngo. A Gairing Kwkhang o 1972 o wngo. A Gairing Kwkhang o no Bir Bikram Jamatia ni para. Hwnkhe bono wansa rok bai spot o kheto o bwtharjaknai. Hwnkhe a dino conference ni paiwi borok chini para o Hodrai school hi tongo, chwng porimani primary school. Aro bo haino borok open soba khai phai school ni math o. Ya aphuru ang bono nugwi belai inspired wng. Aphuru bo same no tupi thujak, hwnkhe teibo sikla se hwnkhe aphuru 30 bosor kasa kasi rok wngkha. Abo hai rok hwnkhe ekdom juan taja wng tong ta. Ya aphuru chwng bono nugwi belai khe kha khom khom ma tong, inspired wng ta. Tei waisa wngjak kha, ang aphuru khe matric rok rwna naikhna, matric 9, 10 rok wngkhna. Aphuru hwnkha khe Khaparo bo haino, Khaparo bo kaisa TUJS ni program wngkha. A jorao ang muitu mano, ang drama rok present khaimani, Darjeeling English medium chwrairokno twi drama rok, skit rok khairokmani ang muitu mano. Hwnkhe aphuru rok bo haino mai chaya khlai onnoson hai khe tonglaimani muitu mano. Hai phano aswk clear wngliya. Tabuk Khaparni para sokna swkang kheto o ta. Abo hai kheno chwng TUJS ni samung belai kheno kwrak khlai saktharwi khai phailaimani. 26 1 minute o bo rignai ni kok bo salha. Satro chatri rok bo rignai khlaiwi thangkhlai out, out, barao. Airok wngjak ta, hwnkhe ura chwng andolon rok khlaitwi khlaitwi ta khlai tabuk bo nwng muchung khlai bo rignai bai bwthang. Rignai no twi bo chwng belai khe dukhu manha ba ma saktharha. 1974 o Tulsibati o phaimani. Rignai toi phai phano hostel o ma kanya, school o to ma kanya, ma kanya, hostel o ma kanya. Hinkhe waisa wuisu kana muchungmani, tabuk chwrai le kebo se hoya, hai phano kanliya gwja. Khe aphuru le kakhe sasti rojak tong phasi, huijak phasi ma kanlai. Hinkhe haini bagwi chwng kanlaio, huijagwi phano ang mui tongmano 1977 o Ain Omaino Andolon hwnwi o Children Park o chini borok rok kwbangma phaila. Hinkhe chwngbo thangna muchungwino khokma hai khe, hinkhe aphuru Sheila Didi superintendent tongo. Khoroksa Akhi Chakraborty hwnwi, bo hinkhe belai khe kora, belai khe bwrwi bo haya, bua wakhokhong khe belai khe chwngno satok sokha. Tei Omorpur ni sible, hinkhe sio ta abo hai chini borok rok tongmung rok. Hinkhe satok sokha, hinkhe to phano Sheila Didi ni khe tei kisa norom. Hinkhe bo tongma ba chwng o 77 o Ain Omaino Andolon Children Park chini hostel ni bwskango siba ongkhagwi phailai ha rignai kang. Khe ulo khe majak ha, khe ulo khe sasti rojak ha, rignai kamani sasti rojak ha. Hinkhe even rignai kama rok sasti rok manwi phaikha ta. Hinkhe abo hai khe chwng rignai rok kangwi andolon ma khaikha. Ta kandi hwnjak pho kan hinkhe Akhi din to teibo chwngno kora khe sasti rwo. Rignai no kangkha khe table cover khai di, porda, porda rw di, porda khai di rok hwnwi insult khai ta. Khe o hai rok ni bagwi no chwng belai belai khe rignai ni proti tan tongo, hinkhe bui obo khe rignai rok no lwngka pwngka rok khe kama rok nukha khe gothoya khe kama rok nukhe bwkhao kosto nang ta. 33 minute 3 second o bo Khowai ni kok bo sal ha. Aphuru chwng 31 jon romjago. Khowai o jail o kwbangma chojakmani, aro bisingo baba tongo. Khowai o chojaknai bisingo baba, hinkhe borok PI Batsoilungmuni Jamatia, bo bo haino sokjak. Khe boni interview nirok nukha saimaya, ang bono interview namani ani vlog o. Aroni o mani phiyokjaknani kuno lama kwrwi kha hinkhe borok onnoson tongnani hinwi wnglai laha. Hinkhe no aphuru khe baksa khe chayai le tongmaya hinwi wngmani wngphu, chayai bahai khe tongmanai hinwi. Aphuru khe baba hwnkha khe ang saichung pha tongnai hinwi wngphu, ang saichung phano tongnai. Abo hai khe samani khwna. Hinkhe ani baba khoroksa ekdom phano jati no hamjaknai, belai khe samung khainai, hinkhe even rang bahaino dophani bagwi khoros khaisogo. Haini bagwi chini aphuru to babani kheto kwbangma tongo, jaga bo tongo, rang bo tongo, jomidar hinwi sinijak tongo. Haiphano chwngno wakhorang chakrok roi manliya, dophani bagwi uansukmani bagwino. Hinkhe ang muitu mano, TUJS rok Choitro maso Ram Lokhon ni Durga Puja hwnwi borok bonobas ni kiphilmani jorao Durga Puja kai hwnwi Choitro maso Durga Puja kailai mor kami o ta. Khe aphuru baba chini lake ni a no rohormani ang takbo mokol baswi tongo. Lake ni a mas kaisa kaisa 5 kg, 6 kg, abo hai kotorma, lake kotorma ble. Hinkhe free of cost rohormani ang tak phano muitu mano. Hinkhe aboni bagwi baba belai kheno behind the scene samung tango, rang bo khoros khai, kwbwi bai bwswkno tongo. Salsa ang muitu mano, bo three times prodhan wngphuru ani dada wansa bai boni baya baino bulai laha kisa, hinkhe bo si o wansani bupha babano complain khai phai, "Ni bwsala ani bwsano bu rw," hwnwi. Khe kwnwi se bulai bulai hai phano bo complain khai khe, aphuru tamo khaikha baba nijeni bwsano phano rokha khailiya, bo bichar khaikha ta, bichar khaiwi bono palao khagwi bumani nukha ang. Means, tamni abo hai khe ma walai ya bai ta. 37.23 o. Tripur Sena khlaiwi 1600 training khlai rikha bwle o Hadupa o Tripur, Telemura ni yang Bolmura tola o ta. Prai 15 din 110 kg, mon mairung chakha chwng. Bo Tripur Sena ni kok samani abono, abo chini Hadupa kami, chini kamini poreno tola o ta, kami tola o, abo Hadupa kami, hinkhe arono chini parani bo tongo, chwla to tongo no, bwrwi bo haino tongo, ani bai tongo, ani mainjam bo tongo, bwrwi rok koyek jona tongo. Hinkhe kheno chini parani ani jaiti gusti o uncle Bijoy Hrangkhawl ni loge o kwbangma loge rokha. Hinkhe TUJS o bo sacrifice khaikha. 41 minute o bo saka Binondo Jamatia bono kidnap khai Bangladesh digi tlangmani. Abo thik no Binondo Jamatia bo kaka kwlaiyo, bo haino aswk kheno dophano hamjagwi borok swkango thangsokha bolongo ba ayang naro, hinkhe borok bono kidnap khairogwi nahokha ta. Bono bo borok nangjago hinwi. 52 minute o saka tabukni chwrairok agini je samungrokno, agini achievement rokno sibi siniya, sibi siya, sinabo naiya tei borom bo roya hinwi. Obo hai hinkhe future o belai khe chaya wngnai. Thik no tabukni chwrai ba tabukni jorao chwng nugo mobile bai mang se pailaiya. Mobile o je movie tongo, mobile o je borok bai borok contact khai kok salai borok bai se close wngkuk sio. Hinkhe omo hai chini agini dukhu kosto rokno sana sa se scope kwrwi. Hinkhe bahai khe borok sisinai ba. Hinkhe haini bagwi borom rwna rwngya wng, respect rwna rwngya wng ta. Hinkhe abono jorani bo kaisa factor wng tong. Borok tabuk mobile bai se besi bondhu, besi close wng se mobile ni borok bai se besi close. Hinkhe borokno sanani bo scope kwrwi. Baksa baksa chwrai hinkhe obo hai sana naikha khe obo hai sao, nirok agini agi tabukni tabuk hinwi sao. Hinkhe aboni bagwino belai angbo abono twi uanango, dukho bo nango. Paithago ang joto leader rokno request khaio je chini sir BK Hrangkhawl no model hai khe bwskango twiwi agokhe belai khe chanai. Hinkhe jotono hambai, chaya tongkhe jotoni thani nakar sano. Khulumkha.